Nā, kei tōku taha te kaiārahi i te rōpū Mana, a Hone Harawira i tēnei wā. Kia ora rā, Hone. Kia ora, Scotty. Hoi anō, tērā kōrero a te kāwanatanga e pā ana ki ngā ture mahi. Ko tētahi o ngā kōrero a te kāwanatanga, ka tapahia e rātou te utu a ngā kaimahi e porotū ana. Pēhea ō whakaaro? E hoa, inanahi rā kua kite mātou i te pou whakaata, tētahi hui whai kaimahi mō Ahitereiria. Ko nui rawa te utu mō ngā kaimahi reira, ko te hihia o tā mātou kai, ā, kāwanatanga kia whakaiti i te utu mō ngā kaimahi i konei. Kotahi anake te huarahi mō wā mātou nei whanaunga, tamariki, tērā kia rere atu. Ko te mate o tērā, ka karanga atu te kāwanatanga ki wētahi atu kia haere mai te mahi mō te pinati noiho. Kore taea wā tātou tamariki te hoki mai te kāinga. Nō reira ka aha koe e rāngona ai ō whakahē? Ko te tuatahi, me kōrero atu ki te rōpū Reipa, ki te rōpū Kākāriki, ki a Nū Tīreni te tuatahi, me ngā uniana, kia rapuhia i tētahi tū kotahi kia whakakahoretia i tēnei pire. E haere tonu ana te tohe a ngā kaimahi o AFCO, hei tāu me kaua e hoko i ngā kai a Tallies, arā te umanga nāna nei a AFCO, kua whai kiko rānei tērā whakahau āu? Kātahi anō kua puta mai tētahi pānui mai i ōku kaimahi ā te āpōpō e kōrero tahi ana ahau ki ōku peka puta noa te motu, kia tuku atu tēnei pānui mā rātou hei kawe atu ki ngā whare kai nui o te motu, i a Pack and Save, i a Woolworths, i a Countdown, kia kaua e hoko i ngā kai o Tallies, engari me hoko i wētahi atu kai. Mm. Ka rawe. Me kōrero tāua mō Te Rūnanga o Ngāti Kahungunu, ka, Ngāti Kahu, kātahi anō ka puta tā rātou whakatau e kī ana, me mātua kōrero ki te iwi i te tuatahi i mua i te whakawhiwhinga a te Kaunihera, a te Karauna rānei i ngā raihana mō te keri kōhuke me te mahi ahuwhenua. Kei te tautoko koe i tērā whakatau a rātou, a Ngāti Kahu? E mōhio ana au ki tērā iwi. Ā, e kore rātou e whakaae kia hoko atu tētahi whenua, ka noho whenua, Ināianei kei a rātou tērā whenua. E hihia ana te kāwanatanga kia hoko atu i tētahi atu, ka noho whenua, i tēnei wā, kore hoko atu. He iwi e matatau ana rātou ki ngā āhuatanga o tō rātou rohe. E 15 wā rātou marae e tū kotahi ana i runga i tēnei whakaaro. Nō reira e tautoko ana au i a rātou. Ka pai Hone, tēnā rā koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei rā. Kia ora rā. Kia ora rā. Pai tonu te korero ki a koe.